โอเคสุดสัปดาห์นี้บ่าแล้วยังประต่อเทียดบ่าថ្ងៃនេះយើងនៅរៀនអំពី footnote បាទរៀនអំពី footnote និង cross បាទ cross refer reference reference បាទអូខេតើតោងជាមួយនឹង footnote និង cross reference នេះបាទវាមានន័យថាម៉េចបាទឥឡូវខ្ញុំប្រាប់ត្រុសត្រុសបាទโอเคมาเป็นกระดาษมาតាក់ទងជាមួយនឹង footnote បាទតាក់ទងជាមួយនឹង footnote ជាទូទៅក្នុងសារណែរបស់យើងមានពាក្យច្រើនបាទក្រៅពីយើងធ្វើបញ្ជីរៀងនាមបញ្ជីរៀងឈ្មោះពិបាកហើយពាក្យខ្លះក៏យើងអាចពន្យល់តាមរយៈ footnote បានដែរឧទាហរណ៍ថាពាក្យថាអង្គរវត្តបាទពាក្យអង្គរវត្តអញ្ចឹងទៅជាទូទៅគេយើងឃើញលេខ1លេខ2លេខ3ទូចមួយនៅខាងលើសម្រាប់ note សម្រាប់ note ថាតើពាក្យនឹងជាអ្វីបាទពាក្យនឹងជាអ្វីហើយចំពោះ note លេខ1លេខ2ខាងលើនេះគឺចង់បញ្ចប់វាដាក់នៅខាងនេះនៅលើផេកខាងក្រោមគេផុតថាលេខ1ហ្នឹងមានន័យថាយ៉ាងម៉េចលេខ2នេះមានន័យថាយ៉ាងម៉េចលេខ3មានន័យថាយ៉ាងម៉េចបាទអាហ្នឹងគេហៅថា footnote បាទខ្ញុំនឹងឧទាហរណ៍ចំចំតែម្ដងហើយតាក់ទងជាមួយនឹង cross reference នេះបាទ cross reference នេះមានន័យថាពេលខ្លះយើងទៅសេបានទៅសេយ៉ាងទៅហើយយើងចង់បានព័ត៌មានបន្ថែមទៀតថាឯកសារនេះបើសិនជាយើងចង់ច្បាស់សូមមើលទៅកាន់ table នេះសូមមើលទៅកាន់ figure នេះបាទសូមមើលទៅកាន់អត្ថបទនៅកន្លែងនោះបាទអញ្ចឹងពេលយើងចុច link កន្លែងនោះទៅវាហត់ទៅរកកន្លែងអត្ថបទនោះតែម្ដងបាទអូខេអញ្ចឹងបើយើងចង់ដឹងច្បាស់យើងអនុវត្តទាំងអស់គ្នាបាទឥឡូវខ្ញុំចាប់តាមពី cross reference មុនបាទអូខេអញ្ចឹងយើងចូលវាបើកសារណារបស់យើងមកបន្ទាប់មកយើងដាក់ថាអញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងដាក់ថាឧទាហរណ៍កន្លែងនេះពោរូលដែរដាក់ថាអង្គរធំបាទអង្គរធំអញ្ចឹងអង្គរធំអញ្ចឹងយើងបើកវងកញ្ចក់more info you can check table 1បាទ table 2ចុះបាទ table 2ចុះអូខេយើង save មកអញ្ចឹង table 2ឥឡូវយើងទៅមើលថា table 2នៅម្ដុំណាណាយើងបោះយើងមាន table ទេអានេះ table 1ណាអូខេ table 1ហើយយើងឥឡូវយក insert មួយទៀតបាទ insert មួយទៀតដាក់ខាងក្រោមនេះ table 2អញ្ចឹងកន្លែង reference យើង insert caption បាទ insert caption ជាលក្ខណៈ tableតាក់ទងជាមួយនឹងការ insert caption ខ្ញុំបាននិយាយក្បោះក្បាយហើយនៅមេរៀនមុនមុនបាទយើងអាចឆែកនៅមេរៀនមុនមុនរបៀបបង្កើត figure របៀបបង្កើត new label របៀបបង្កើត table ផ្សេងផ្សេងបាទកន្លែងនេះយើងអាចបង្កើតបានហើយមេរៀនមុនមុនយើងនិយាយអំពីរបៀបធ្វើមាតិការបៀបធ្វើ figure របៀបធ្វើ list table បាទអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំអត់បានខ្ញុំអត់និយាយរ៉ៃរ៉ាប់បន្ថែមទៀតទេអញ្ចឹងខ្ញុំបង្កើត table យកតែម្ដងបាទអញ្ចឹង table របស់យើងចូល table ទី2ឬសារក្នុងអត្ថបទរបស់យើងមាន table ទី1ហើយអញ្ចឹងវា auto ទៅ table ទី2បាទយើងអូខេមកអូខេអញ្ចឹង table ទី2មានហើយណាអូឬសារយើងអត់ទាន់បង្កើត table បាទអូខេមើលសិន insert table បាទ table បែបនេះមកយើងដាក់ថាចេះចេះ2 3អញ្ចឹងទៅបាទបន្ទាប់មកយើង select table របស់យើងបន្ទាប់មកយើងចូលឲ្យ reference យើងបន្ថែមទៀតយើង insert caption table ទី2បាទនេះ above select item ឬក៏ below ខ្ញុំយក below បាទ below មកអូខេបាទនេះ table ទី2អញ្ចឹងណាអូខេអញ្ចឹងកន្លែងឯកសារយើងមិញកន្លែងឯកសារយើងមិញយើងដាក់ cross reference យើងអូខេកន្លែងណាជិះអង្គរធំ more info you can check table 2បាទយើង select table 2បន្ទាប់មក insert table of figure បាទ a figure table ហ្នឹងយើងបង្កើតហើយហើយបន្ទាប់មកយើង oh no no អត់យកទៅ insert table of figure ហ្នឹងយើងច្រឡំយើងចូលទៅកាន់ cross reference បាទយើងចូលទៅកាន់ cross reference ដែលមានន័យថា refer វា refer ទៅកាន់ specific place ណាមួយនៅក្នុង document របស់យើងសាច់អា heading figure ឬក៏ table បាទមុនហ្នឹងយើងបង្កើតជា table ណាឥឡូវយើងចូល cross reference បន្ទាប់មកយើងចូលទៅកាន់យើងមិញមិនមែនជាបង្កើតជា footnote ទេយើងបង្កើតជា table បាទអញ្ចឹងយើងឃើញ table 2របស់យើងបង្កើតហើយបាទហើយយើង insert ហ្នឹង as hyperlink មានន័យថា
insert chỉ là cái liên a à, cho tức liên từ cái này document mình luôn chẳng hạn bạn insert different only là bare number ok entry caption mà như chỉ là cái caption như insert mà ok close chẳng cái này như thế như thế more info you can check table b chẳng cái này cái ở dương cho lưu keyboard control hãy click từ can table tp nè chứ chúng click mới ok nè vì rốt mặt là căn này table tp chẳng cái này cứ chia phát bởi gió cho nó cross reference và mình thấy chúng mạch mùi nắng vì reference cho mùi chúng mạch mùi nào mùi thiết đây vì chia phát mình bằng thêm từ lời chúng mạch đại dương bằng như vậy nâng bạn nâng cái hạ ta là biết cross reference ok lấy dương chốt đó chúng mạch tp tiết thông cho mùi nâng footnote mà lấy cái thằng trẻ footnote chỉ tu tới dương mơ xả na rồi còn mưa ai cái xa on lấy same cái tay để đặt note từ căn biển nam mùi same chẳng hạn á lấy dương mơ on cổ vọt dương select lượng cổ vọt rồi còn dương chọn lại ní như là insert và insert footnote mà lịch mùi như là lịch mùi á và tao muốn dương khinh khẳng khổm như thà lịch mùi dương đặt thà it is at Cambodia ý là Cambodia tập bóng tiệc này đi dương tha ổn dụ thế mà ở với tới chỉ cấp biết không mà mà dương cho cháu như đã insert phút đó mới tiết cho đó lịch bì chắc mình tha máy from Cambodia bạn chẳng cái này phút đó đi mình tha cứ chỉ cả đặt nốt trong tiệc nào muối hay à tận đây là bao phía cứ nước hàng bạn này mà lại footer này cứ nước bạn này footer này mà chẳng tệ tông chỉ mùi nâng cross reference hay nâng footnote nâng mình bằng ai hay footnote nâng như ai format như bạn tiếp tục mà đồng màu phía chứ nhưng bởi dương trong format dương cho tôi càng lấy nó bà này footnote and endnote mà footnote and endnote tệ tông chỉ mùi nâng endnote ní cứ vì end document được end section á tại chỉ tu tới cái chu trình phở phở footnote chương chương end document mình thấy document dương phải mỗi tầm pò tóm đó dương đã note at the note dương nâng nơi khăn khổm document phải mỗi tầm pò cứ bị chung lên trong phần bạn mưa phần bạn vô lắm chỉ tu tới cái phở footnote mình thấy dương không page mùi ná dương chọn biết mùi ná dương đã note được page nội tại mình đâu bạn người số đó dương ở trong mạch đạn nơi khăn khổ document đấy mà vì phần bạn tạm nàn ok chẳng lại nếu như ai format bán format đôi lịch mùi chẳng như ở trong bàn lịch mùi tới dương trong bàn chia lịch đồ mang chia ABC bàn lịch nhỉ mà trên đồ này thì tới mà custom mark start chạp bị biệt bị lịch vào màn từ mà anh ấy như ai format bán vì format hay như apply từ bàn apply tới auto từ update từ bao giờ mình hay bạn ok chẳng sẽ thông chung mùi cross reference tại tôn cho mùi nâng footnote cứ miền tài phần đằng anh mà nhưng như vậy người tôi dồn chẳng ok chẳng ở con trang xe mập ca tù xin là video bọc nhóm mà chụp kiến nơi video bật tốt thiết bản dương là miền video trang thiết tại tôn cho mùi nâng Microsoft Word Advanced nâng và ok ở con trang là ok nhé.